saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ na wĩkwatyo ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto easya kana kaũntĩ ya Kitui o nayo yĩtiwe ĩtina kĩ-maendeeo nthĩnĩ wa silikalĩ yake. Aineenea ndambũkanĩ yake mũthenya wa kelĩ Mwingi North kavindanĩ kala wamina na kũthoima soko wa Kamũw'ongo vamwe na kũnengane mavalũa ma itheka kana title deeds, nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩvathĩte bilioni 2.3 kwĩkĩa mwaki wa sitima kwĩ mĩsyĩ 20,000 kaũntĩnĩ ĩsu ya Kitui. Ruto ĩngĩ nĩwaendeeie na kũvũa ngalĩko ya ũlii aiweta vayĩ na agenda sya ũtongoi na kana methĩĩtwe mate na agenda sya maendeeo na methĩĩtwe mevũaa mĩlatĩ ya maendeeo ya silikalĩ. Pili, mimi nimekuja hapa mambo ya stima. Nyinyi mnajua hii Kitui iliwachwa nyuma siku nyingi kwa mambo ya stima. Wananchi wa hapa wamenieleza ya kwamba manyumba yao nyingi haina stima. Bado tuko na giza mingi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wale watu hawana stima nyumbani, nione kwa mkono. Asalala. Hey, kumbe mambo bado, eh? Bas, mimi nataka niwatangazie. Nilituma waziri wangu hapa, Bwana Opiyo Wandayi. Hii Kitui tumewapatia shilingi 2.3 billion pesa ya serikali kuunganisha wananchi 20,000 wapya kwa huduma ya stima. Na nimekuja hapa mjue hivyo, ndio mfuatane, huyu mbunge wenu na wabunge wale wengine waandamane na mawaziri wangu wahakikishe ya kwamba sehemu haijafika stima, kijiji haijafika stima, watueleze, ndio tupeleke stima huko, tuondoe giza, ndio tuhamishe shetani pande hii. Kati ya hiyo soko 11 ambayo tunajenga Kitui, moja yao ni hii ya hapa kwenu ya Kamuongo. Kuja hapa ni mambo ya title deeds. Muliniambia ya kwamba wananchi wengi hapa bado wanaishi kama masquatter. Mtu anaishi mahali lakini hana title deed ya shamba yake. Leo mimi nimekuja hapa na hati miliki 15,000 ya watu wa hapa kwenu. Title deeds 15,000 iko hapa na mimi. Nyinyi mnanielewa? Hii Kitui ilichelewa kwa mambo yote ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana jamani? Sasa ndio mimi nimekuja hapa kuwatangazia ya kwamba mambo ya kungojea, mambo ya kubaki nyuma, mambo ya kukaa kwa upinzani imefika mwisho. Ama namna gani jameni? Mnasema tuwachane na upinzani? Tuungane pamoja, tutengeneze serikali. Hiyo inakuja. Wangapi wanakubaliana na mimi tuungane? Jua Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi ambao hawana maono, hawana mpango, hawana sera, hawana vision ya kupeleka dunia mahali popote. Na mi nataka niwaeleze ndugu zangu, watu wa Ukambani, Kenya haiwezi kubadilisha na siasa ya ukabila ama chuki ama mambo ya bure. Hii Kenya itabadilishwa watu wakiwa na maono na mipango na sera na agenda ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Majamaa, unajua hawa majamaa mi nashindana na wao. Mumesikia mambo yao? Mambo yao ni matatu. One term, Kasongo, must go. Inaishia hapo. Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Sasa leo wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA, wanapinga kila kitu. Sasa mi nataka niwaulize, na sio ati wanapinga kwa sababu wako na maoni ama agenda ama wao, they have no plan. Hawana maoni tofauti. Mawalyũku ma kĩũtongoi nĩmakũsĩĩwa mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui ngalĩkonĩ ya ala anini, vala Honourable Jeremiah Mose Mutua nĩwe wosa kwĩtha e ndongoi ya ala anini, Boniface Maũndũ mũnini wa ndongoi ya ala anini, Gabriel Mutunga Munyao osa kwĩthĩwa mũkũni wa motalisa wa ala anini, nake Kalamba Mosau kwosa mwanya wa mũnini wa mũkũni wa motalisa wa ala anini mbungenĩ ĩsu ya kaũntĩ ya Kitui. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na spika wa kaũntĩ ĩsu Kevin Kinengo kũtangaasa kĩĩ vau mũthenyanĩ wa ĩyo. Has raised to change leadership in the minority party. Honourable members, I wish to inform this House of Katiba Office is in receipt of a letter dated 12/04/2025 from the Deputy General Manager notifying the office of changes in the recommendation in the Kitui County Assembly. Honorable members, standing order number 16, substantive order number 8, 9 and 10 provide for the procedure for the removal of a member from the assembly leadership and the election of another member to fill the arising vacancy. In light of these provisions, the Deputy General Manager, by the aforementioned letter, accompanied by minutes and resolutions of the relevant party members dated 12/11/25, communicated the party's decision regarding changes in the minority party leadership. Honorable members, without any issue, we engage to this house the new leadership of the minority party as follows. Number one, minority party leader, Honorable Jeremiah Mose Mutua. Number one, Honorable Jeremiah Mose Mutua, replacing Honorable Alex Mutamba Ngala. Number two, Deputy Minority Party Leader, Honorable Boniface Mwini Katumbi, replaces Honorable Jeremiah Mose Mutua. Number three, Minority Party Whip, Honorable Gabriel Mutula Munyao, replaces Honorable Sylvester Kitheka Munyao. Number four, Deputy Minority Party Whip, Honorable Kalaba Musau, replaces Honorable Boniface Mwini Katumbi. I extend my best wishes for success in the new roles and assure them of my full support as they assume the leadership responsibilities. My office shall remain open for any consultations or assistance they may require. Will continue safeguarding the assembly independence, Mister Speaker, and foremost, we will ensure that the oversight role is never eroded. Mister Speaker, I want to say that the presence of that party is a party which is disposed to offer checks and balances to government today. That action, Mister Speaker, will never be eroded. We will continue making sure that the NARC party is well fed. The roles of our minority party in the assembly is well fed, with due respect to the other assembly parties and leadership. Also, Mister Speaker, respecting, upholding, and also defending this institution, which is being led by the Speaker of this august House. Ve na vata mũnene wa ene nthĩ kũthengeew'a maũndũ ma ũthũkũmi wa silikalĩ isionĩ sya ndũanĩ nĩ kana kwĩkĩĩthya ene nthĩ ala methĩĩtwe maitambũka mĩendo mĩasa nĩmakwata maendeeo na maũthũkũmi ma vata. Ũu nĩ kwĩanana na Daniel Maweu, ũla nĩ kivũ wa Kitanga, na nena ĩvindanĩ ya kwambĩlĩlya walany'o wĩ mwanya wa ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ kana Huduma Mashinani. Ĩngĩ nĩwaweta kana mawalany'o ta aa matwaĩwe isionĩ syonthe, ene nthĩ onthe makathũkũmwa na wĩananu mũnene ta ala me vakuvĩ na maovisi ma serikali. Na kufika Huduma Center Machakos, itamgharimu mtu kama 1000 kwenda na kurudi. Na kwa hivyo unapata ya kwamba hata kama ile huduma ni free kama ID card, unakuta ya kwamba huyo mtu ni lazima akuwe na 1000 ili akapate kulipa fare na akapate kufika pale kwa ile ofisi. Kwa hivyo siku ya leo nataka kushukuru sana Huduma Center Machakos kwa kuonelea ya kwamba ni vizuri tukishirikiana pamoja na wao tukaleta huduma hapa katika ofisi hii. Sana. Naweza ambia serikali ya kwamba hii huduma izidi na kuingia mashinani mahali popote katika nchi yetu ya Kenya, kwa maana kuna watu wengine ni wazee, wengine ni wakongwe, hawezi wakatembea, wengine hata hawezi wakatembea, lakini huduma ikifika mashinani, hata wanaweza pelekwa kwa baiskeli, wengine wanaweza pelekwa kwa wheelbarrow, waende wapokee ile huduma. Tumesaidika sababu kuna vijana, tuseme mtu ako na familia kubwa, kubebana nao mpaka Machakos inamgharimu, lakini vile imeletwa hapa kwetu itamsaidia wachukue ID, death certificates na kureplace vitambulisho. Ya pili, imefanya economy yetu iwe mzuri hapa ni kwa sababu watu wenye wanafanya kazi huku, huku ni reserve, kibarua, hawatakosa kununua chakula. Watanunua chakula sababu saa ile walikuwa waende fare, hawataenda. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ na kũeka kũtema mĩtĩ kwondũ wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Nĩ wĩtano kuma kwĩ ikundi ĩmwe ya ene nthĩ ĩla yatetheanĩsya kũvanda mĩtĩ kĩĩmanĩ kya Kanzokea kũya Kangundo, kĩsionĩ kya Kaseveni. Amemba ma ikundi ĩĩ mayendekethya vata wa ngwatanĩo nthĩnĩ wa kũsũvĩa na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Ũtongoew'e nĩ Nicholas Muli, amemba ma ikundi ĩĩ maweta kana ve vata ene nthĩ maendee na ũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kwa kũvanda mĩtĩ na kũola mũno mĩtuo ya ũtemanga mĩtĩ, kĩndũ kĩla kĩendee na ĩkathĩĩa isionĩ kĩvathũkany'o. Ta Nzeve Nzaũ, nĩtwonie tũke ũvanda mĩtĩ kũu kĩĩmanĩ, na nĩtwooka vaa kĩĩmanĩ, na tweethĩa mĩtĩ nĩ ndemange mũno vyũ, na nĩtũũkũlya ene nthĩ ma ngalĩko ĩĩ mũtũsunge mĩtĩ na mũisisye mĩtĩ yĩeke ũtemangwa. Kĩla ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ, o na wooka weethĩa mũtĩ ta ũũ wĩ mũvande, waĩle ĩtha ũisũvĩa na ũte encourage mũndũ ũkwenda kũũtema. Nĩkwĩtha mũvandi ya mĩtĩ, ĩla twavanda mĩtĩ nĩtwaseũvya Kenya, twaseũvya nzeve, o na kĩw'ũ kĩiketha kĩna moo. Kyu kyakwata Nzeve Nzaũ, ithyĩ twĩyĩkĩte vinya ta iveti, ta andũ anini, ta atumĩa, nĩ kana wĩthĩe twakwatĩa kĩsio kitũ kwa ũvandi ya mĩtĩ, nĩ kana wĩse kwĩtha tweka kwa nzĩa ĩsu, nĩtwaseũvya environment yitũ. Nĩmaikũlya makundi ala angĩ isionĩ syonthe kũkwatĩana nthĩnĩ wa matambya ta aya ma kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũlũlũmĩĩlya ũmwe ũtonya kũvĩndũa mawĩthyũlũlũko ala maendee na kwanangĩka kumana na ũalyũku wa nzeve. Na nyie nĩ person living with disability. Na nĩngĩ ona ala twĩ na mamutha mate maseo, twĩke kwĩleelya ũkethĩa ona twĩvika vandũ. Yu nĩtwavika kĩĩma kya Kanzokea ĩũlũ, mũndũ nũmanthaa means, na ĩndĩ ũyĩkasa, nĩ kana wĩthĩe twaseũvya environment yitũ. Nũndũ twamina ũseũvya environment yitũ, nzeve ĩkaseũva, o tondũ ithyĩ twĩtawa kĩkundi kya Nzeve Nzaũ, na mbua, tũkethĩawa na mbua, tũikathĩnaa. Na ĩndĩ ũyĩthĩa nthĩ yitũ nĩyaseũva. O tondũ Wangari Maathai waisye, "If you destroy nature, nature will destroy you." Yu nũndũ mĩtĩ nĩ nature, twamĩ destroy, nĩ kũtũ destroy. Na itũ tũikwenda twĩthe twĩ destroyed by nature, nũndũ nithyĩ twĩtha twanangĩte nature na moko maitũ. Tũsũvĩe, na ĩndĩ ikundi ila ingĩ nasyo syũkĩle, wĩthĩe syatethya mawĩa kũseũvya gabions, kũvanda mĩtĩ, nĩ kana wĩthĩe environment yitũ nĩyetha yĩ nzeo, na ĩndĩ ti andũ kũkĩlaa ũla matw'ĩka kwĩ kũndũ kwĩ mbesa, lakini mokĩlaa makeyunya mo na syĩndũ syoo. Ikundi mbingĩ sya etaa ndolonga ĩla me na ũndũ matonya kwĩka, ũkesa ĩthĩa ta meenda, kĩla ũmwe enda kũtongoa, kũtongosya, kũtongosya. Nĩtwaĩle ĩtĩkĩlwa ũkatongoew'a, na watongoew'a, ũyĩsa ĩthĩa naku weekĩa mũuo, nĩw'o tũendeeye. Nĩtwendete ithyĩ mũuo ta Nzeve Nzaũ, nĩtũkwatanĩte na tũendete ĩmwe tũsongete na mbee. Mĩtĩ ĩsu twavanda 2000, o na ĩtũusũsya andũ ma area ĩno, nĩw'o menjwe me asungi. Nĩkwĩtha nthĩ nĩ yitũ. Wasunga mũtĩ ũyũ waneneva ũkaũtethya nũndũ mbua ĩkauaa na ũkethĩa lĩu wĩ o naw'o. O ta ũu, maikũlya atongoi namo kũmakwata mbau nthĩnĩ wa matambya ala methĩĩtwe mayosa, na mũno mũno aya ma kwaĩlya mawĩthyũlũlũko, kwĩthwa mena kĩeleelo kya ũvanda mĩtĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ĩno ya Masakũ. Nĩtũkũlũsya silikalĩ ĩtwĩmbe na effort, ĩtũ support, nũndũ nĩtwĩmbĩthĩtwe tũyĩyunya, kwoou nĩtũkwenda ĩla ĩngĩ kana ĩvinda yĩngĩ matũ support na mĩtĩ ĩngĩ tũvande, nũndũ kũno tũinamina kĩĩma nĩ kĩnene, na nĩkũngĩ tũendee tũvandĩte Machakos County. Mũndũ ũla ũkwĩthwa e willing na kwĩyumya kũtũ support, nũkwĩka nesa. Yu mũndũ ta Honest Stella Nzembi nĩwĩyumisye na atũ fund na mĩtĩ 200, na nĩtweew'a mũyo na twamũtũngĩa mũvea, na nĩaendee kwĩka ũu nũndũ wa kwĩyumya. Ala angĩ no methe mayĩka o take. Ta inyie chairman, nona kau ke kaseo, na ta kĩkundi nĩtwashukuru sana. Nĩtwĩthĩĩtwe tũisisya na tũkona kĩla kĩ vandũ vonthe twenda ĩtha twĩ na kwĩka nesa, na nĩngũthuthya ikundi syonthe twĩthe tũendee na kwĩka nesa o ta kĩkundi kĩĩ kya Nzeve Nzaũ. Kuma Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Maũvoo asu nĩmatũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, tũendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. We nĩwĩsĩ joint syaku sya mwĩĩ na mavĩndĩ maku nĩmo matonya kũea ngewa ya matambya ala ũtambasya, kwĩkoota kũla wĩkootaa, na kũtambũka kũla ũtambũkaa? Na yu nĩwĩsĩ ve kamũinyũ kathũku mũno kathĩnasya andũ, kakamekalya nthĩ, kakatuma maua mbu, ũkethĩa maitembea, amwe makatw'ĩka maũsukumawa na isululu, kana ũkuawa na mũsekeseke. Yaani mũndũ atetembesya kathĩna kathũku ketawa mũtambũko, kwa Kĩsũngũ arthritis. Kaa kakũũngamasya ta ngalĩ, ũkaũngama ndi, ĩndĩ ũkesũvĩa, ndwĩsa ũkomana nako. Nyie ngekalaa nĩyitĩthĩtye joint syakwa na ũtanu, nĩ ketha ndikese ũkosa vinya, vinya wa kũtambũka kwĩkũnĩa maũndũ makwa, nũndũ mũndũ ũtetethya ethĩawa na thĩna mũnene. Kethĩwa wĩ na mũtambũko kana asyai maku, nĩwamanya vala ũmatwaa? Nature Vital Clinic kwa Doctor Simon Kitusawa, ũsu ndoneaa mũtambũko ũthei. Kliniki sya Nature Vital syĩ vau vakuvĩ naku. Kĩmwe kĩ ngalĩko sya Mũlolongo, ĩtina wa Connections Hotel, na kĩthaa kĩ kĩvingũe kĩla mũthenya kwambĩĩa saa 2 kĩoko nginya saa 12 kwĩtuka. Masakũ kwĩ kĩliniki kya Nature Vital na kĩ vaa nthĩnĩ wa Asante Building. Nĩ nyũmba ĩno ĩkwatene na Total Petrol Station, opposite Soso Center, o vaa vakuvĩ na kwa Mũnuka. Na ona Matuu kwĩ kĩliniki vaa Cooperative Building, first floor. Ketha wĩ vaasa, no ũneene na Doctor Simon Kitusawa, akaũtavya ũndũ ũkũũtethya. 0722 533 833. Ũiiti wa Doctor Simon Kitusawa kuma Nature Vital nĩ ũiiti wa kũĩkĩĩka. Ketha nũũthĩna ndũke, Nature Vital ũiitwe. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na mailu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando, syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740776531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 10 mwei wa 11 twĩ Makindu Skygo Shops, kũng'ethanĩsya na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 11 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 12 twĩ Matiliku Champion Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 13 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembetari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 13 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 8 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ matukũ 5 twĩ Kambush na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnathokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ekali ma Masinga, ĩla ĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩmakũlw'a kũvanda lĩu ũla ũũmĩĩasya mũnyao, nĩkwĩthĩwa kĩsio kĩĩ kĩthĩwa kĩkwata mbua nini. Aenea kũya Kangonde, Masinga Sub-County Administrator wa kĩsio kĩĩ, Titus Ndambuki, nĩwakũlya ekali ma kĩsio kĩĩ kwĩthukĩĩsya na kũatĩĩa ũneeni wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩ kenda matetheke kumana na mbua nini ĩla ĩkũua mũsimu ũũ. Ben Mosa na maũvoo. Ve ĩvinda noonaa atĩ yĩĩma. Aineena ĩtina wa ũmbano ũyũ, Ndambuki nĩwamathuthya ene nthĩ ma Masakũ kũvanda malĩu ala momĩĩasya sua kana mbua nini. Ainengane mbeũ sya ũkwasĩ kwa aĩmi Kangonde, nĩwakathĩĩa ĩtambya yĩĩ, kwoou aimenda aĩmi kũtũmĩa ĩvuso ya mbua ĩno. Sokonĩ wa Kangonde, vala vombanĩte ndũa 13, ũseonĩ wa ngavana witũ wa Excellency Wavinya Ndeti, andũ nĩmakwataa mbeũ ya ũkwasĩ, ũkwasĩ ũla wĩtawa kwa Kĩsũngũ Irene, ũla ataalamu mekwasya wĩna nutrients nzeo sya kũĩthya mathayũ maitũ. Nenda kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ngavana witũ wa Excellency Wavinya Ndeti, nũndũ wa ũtũnenga ũkwasĩ mbeũ ĩno, atwĩka facilitation. Ndineena nake twathi kũa Nguma Masinga kũla andũ maĩmĩte mũno vyũ kabisa, takua ũkwasĩ ũsu na maloli, taete vano andũ mavikĩa kũkwata mbeũ. Na nũndũ vaa ũndũ naasya nĩ ndũa mbingĩ, andũ nĩmavundĩw'a ũndũ nĩ maofisa maitũ ma agriculture, ũndũ nĩmeũiwe vanda ũkwasĩ. Ũkwasĩ nĩ mũmea, nĩ mbeũ ĩmeaa vate na thĩna, o na kwa mbua nini. Kwoou, nona isio ila ingĩ sya Masinga nĩsiũkwata, nenda kũtũngĩa ũtongoi wa Excellency Wavinya Ndeti nũndũ wa kĩko kĩĩ watwĩka, na ndienda kwasya nĩwatĩĩe ndoto yake ya kwasya lĩu mesanĩ na mbesa mũvuko, nũndũ oyu mĩtũkĩ andũ ano nĩmeetha matonya kwĩnza makwasĩ asu makanenga syana syoo ikaya, na ala meũtiala makaenza, makaete ndũnyũ, makavata, makakwata mbesa. O ĩngĩ, Ndambuki nĩwaweta silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ta yĩthĩĩtwe ĩinenga ũito maũndũ ma nĩma kĩthitonĩ kya kũkitana na nzaa. Nenda kũtũngĩa mũvea wa agriculture wa silikalĩ ya Masakũ, ĩla ĩtongoew'e nĩ Her Excellency Wavinya Ndeti, nũndũ wa kwĩkĩa kĩthito mũno na kũvundĩsya andũ ĩũlũ wa mĩmea sya kĩsasa sya kũĩma. Na ngavana witũ wa Masakũ, Wavinya Ndeti, nĩwĩkĩte kĩthito kingĩ mũno ĩũlũ wa ũĩmi. O tondũ waisye manifestonĩ yake, nĩ lĩu mesanĩ na mbesa mũvuko. Nĩtwonete ona inengana mbeũ, nĩtwonete ona inenga ikundi mbũi, nĩtwonete inenga aĩmi myatũ, na isu syonthe nĩ ũseonĩ wake kũ make sure andũ make nĩmavũna. Ngwete ũkwasĩ, na nyie nĩ na ũkũsĩ kana nĩnoosamie mbua ĩngĩ, nũndũ ĩtanengiwe aka ndiwa. Na yu nĩ na mũyo nũndũ wa mũyo ũla ĩneewie nthĩnĩ waw'o, na nĩngũikũvanda. Ngai athime vala wumie, ũla ũnenganie, Ngai amwongele matukũ, twĩ vamwe nake. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ Aden Duale nĩwaĩkĩĩthya kĩthito kyoo kya kũlũnga maũndũ ma ũiiti na ndawa kwĩsĩla mũvĩa wa Africa Medicine Agency, AMA, nĩ kana kwĩkĩĩthya nĩmaeka kwĩkwatya syĩndũ sya ũiiti kuma nthĩ ingĩ. Anene a kaunti ya Mombasa ũmbanonĩ wa mũonza wa myaka ĩlĩ ĩũlũ wa kũlũnga mĩio na maũndũ ma ũiiti. Duale nĩwathingĩlĩla vata wa mĩao ya kũũngamĩa sekta ya mĩio ya ũiiti, kwĩkĩĩthya ũseũvya wa mĩio ĩĩ, kũũngamĩa maviasala ma nthĩ sya Africa, na kwĩkĩĩthya mĩio ĩno no ĩkwatĩkane vate mathĩna nĩ kana kwaĩlya ũiiti. We must move decisively from being primary importers to becoming reliable producers of vaccines, diagnostics, devices, and many others at quality, at scale, and on time. The master key to this shift is regulatory harmonization, which converts 55 fragmented markets into one investable opportunity under the Africa Continental Free Trade Area. Coming back home, the Kenya's fifth administration has organized its health ambition around four pillars that speak directly to this moment, and that is what Dr. Munyi was talking about. And these four pillars, in my opinion, and the opinion of the president, speak directly to this moment. And the first one is a fit for purpose health workforce in our country, where we have a well-trained, well-deployed, and well-led, so that the right skills are in the right place at the right time. Our second pillar is end-to-end digitization. The health digital superhighway that exists in our country today is linking the identity of our patients, it links to our clinical records, to our supply chains, and to give us real-time analytics. The third pillar is commodity security, which is stressed by a very strong Kenya Medical Supply Agency, which Dr. Munyi was the CEO for more than 10 years, and a very vibrant local manufacturing. And this assures us as a country affordable, quality assured products that reaches our citizens at the last mile. The fourth and the last one is sound health financing, which is protecting our households, rewarding performance, and sustaining the system. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla kwĩloela vilingi wa maũvoo. Nĩ kũendeea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatele vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwania, tinda nesa.